Kubwatekana na roboti uirwo nigo omujumbe webunge ya Kitutu Church South Mwanzike Anthony Kibagendi anyakabaga gutuguterare chinguma ne birengererie ne chinkwana unanige pare iyo yanyataka gusugumwa na kobekwa gusina na koroberiwa korosigwa gwetera se omujumbe webunge ya Kitutu Church North Mwanzike Chavet Nyakundi korengano Mwanzike Anthony Kibagendi nigo banyataka bagusuguma epare iyo chingaki banyataka chingaki babwate bwa matobuya no muraibense Mwanzike William Ruto na nigo epare iyo ere ya bunge ya Kitutu Church South nabo igokwerera muna nigo ipari yorosiri ne chibesa chia serikali korwa asa magoko y'abananchi gwetera sebango talibesa chia montonde bwensi chitumugete korosie pari yo ndino mogoko monene sana ipara ya itu ya Nyakoe kogenda ititi ikigosoka Nyagisai ne yekorunya ore egende ikigosoka Gesieka finally ipare ya rosiwe ipare yunko imore rwere lami ipare mumaete history yae mheshimiwa Jimmy Angwenyi kera rengo mujumbe no mheshimiwa Richard Onyonka mba sugumete sana pake ipare ikabekwe design level ikagenda pake igachieka koleru budgeting igachaka korosi. However, for about 10 to 12 years pare njanya korosi ekeretu asobo chumbe nje no mheshimiwa Kitutu Church North na botu abwaterana togasuguma ipare iyo ikabekerwe budget unabekerwe budget kabekeru nechi bese chichieto ipare ibono ya kolirwe lakini rende igweterero ekere bache kuimorere lami omuchumbo yo orogoro igachi ko mobilize abantu bache gotana nero tuagachire para nakyo omuchumbe gwe constituency endara ache gotwagachire para really asengencho no embono elami ya kuru igonga esokeraganga nero torosereti elami ekurunya bururu etera undie loop egocha gosoka Nyamataro nero toroseretie naende inkiata ta gotoboreria epara bwente gotoroseria nintu tumaete chipara chibwente kubekwe lami eyo is a road ya begetwe budget kale nchenere tukagenda State House tukasugume president ya nyare kubeka chibe sase budget yeyu epare ya rosi ekere na etana ne president na bachaka nambaro bago toroseria bese chibese chitari chia William Ruto chirweto mugukoe ene bango ya ito turuete nere gotwagachire para. Number 2 umuchumbo yo gotayana na toroserie para chipara chia sobo chio moro mwe chisarigete ko bwe chieto echieto we maintain very regularly nkiatari ko irela mi yo beke sobo na endonye kare chinguru tigarende na ende tomoro kipara abwende gotoroseria amasikani ne gento kia muhimu na ende ndete mbatebi iga nonye tindi serikali konye enkirete monya gwe yakege kuba one para yabekirwe lami mo gotogora epare ine ya ito ne abugetutu na asugumire no Onyonka na Jimmy Angwenyi epare ya rosi